Hello ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Ripengrang, da·alde anga na·simangna ge·sa bostuko unboxing ka·e mesokatna am·enga. Ia bostuko anga mejalo ra·aiaha, indiba mejalo anga na·simangna video-rangko tariatna gita man·jaha. Indiba da·alo anga na·simangna unbox ka·e mesokatskagen. Ia bostura ong·aha, ding·kario ge·gipa me·gimik ong·a. Iako chinga online-ko order ka·ata. Unigimin ia mejalo sokbajok, bilongen kusi ong·a, da·ode chinga iako ge·genok. Unigimin na·simangna anga kulieba mesokatgen, na·simang niangbo. Aro iako ge·ani process-de apsan ong·aia. Sin·karini me·gimikko maidake ge·achim uandaken apsan ong·aia. Na·simang angni video-ko, gitcham video-niko re·ange na·simang nina gita man·gen, maidake me·gimikko ge·achim. Hai da·ode bostuko unbox ka·e niangna. Packet ka·atade bilongen namjok. Iakai. Au. Aro dake packet ka·atkua. Aro iko kulina nangkugen. Hai bostu. Aro ino carton dongkua ning·achi. Nosto ong·jana gita dakpile tarie on·ata, ka·nang iakai. Iakai me·gimik bitchil. Apsanaia bitchilrangde. Indimangba ini colour-sa dingtang ong·gen, me·gimikni colour-sa dingtang ong·gen. Ge·anirangba apsanaia. Aro ia bibalba, ini bibalba, sin·kari bibalba gitan dakaia. Ia summer oyster mushroom, ia. Lekkaba donga, iakai. Ia, manual-rang donga, maike ge·na nanga, maidake rakna nanga, ia gimikkon bisong iano tarie see on·ata. Bilongen kusi ong·a, da·ode chinga iako ge·genok. Da·alni video-de iasan, nichenggipa sakantikon mitela, aro bye bye.